Борто дойдуттан барааллаххына хыыһан алҕаһы оҥорбуккун эбэтэр өбүгэлэриҥ хыыһалара алҕастара баар буоллаҕына маны көннөрбөккө хааллаххына ким көннөрөр? Эн оҕон. Ото эн оҕоҥ буллаҕына или оҕолорбут ону билбэт буоллахтарына эмиэ көннөрбөккө хаалла. Ону көлүөнэттэн көлүөнэ көммөккө бара турар. Оччоҕуна ол били этэбит дии, бу аймахха туора хэтэлээн кырыыс баар, туора улахан аньыы харатын иһин. Ол буолла бу олоххо аймахтара хатыланар. Оннук буолбут, маннык буолбут, эбэтэр буолла били ууга түһүүлэр баар буолаллар. Биһиэхэ олорор бу биирдиилээн дьоннор кыһалҕалаахтар кэллэхтэрин ити кыһалҕаларын этэллэр, ону ыйытар буллааҥ дии. Ким эрэ ууга түспүт, ону хайдах харайабытый диэн. Ону ыйыталастаххына, бу аймахха буоллаҕына, били бииргэ төрөөбүттэригэр эһэт эбэтин өттүттэн ким эрэ эмиэ ууга былдьаммыт буолаллар. Онтугаҥ булабын көлүөнтэн көлүөнэ хатыланар. Родовое проклятие диэн буолар. Кырыыс этэлээн диэн. Ону көннөрүллүөхтээх. Аны бэйэҕэ тиийинилэр эмиэ баар буоллахтара диye. Ону дьон буоллаҕына били мин ону ханаабатахпына били кистээһин диэн да умалчивание. Кистээтэхпинэ эппэтэхпинэ тардан ылбаппын диэн. Эппэттэр тыымматтар кистииллэр. Онтугулара буолла эмиэ бу олохторугар ханна эрэ ол көстүү баар буолан хаалар хомойуох иһин. Ол иһин көннөрүү үлэтин туомун, иһэрин туомун бу орто дойду эрэ көннөрүөххэ. Бу манна эрэ баар, кыах баар.